Selamun aleyküm. Siz sevgili dostlarımla beni derinden etkileyen ve hayatıma yön veren bir anımı, başımdan geçen bir olayı paylaşmak istiyorum. Ben Muhammed Şükrü. 20'li yaşlarımın başındayken çarşıda esnaflar arasında dolaşan yaşlı bir teyze ile karşılaştım. Elinde sarı mutfak bezleri satardı. Yanıma gelir, o yorgun sesiyle "Alır mısın oğlum?" derdi. Bu teyzenin durumu beni duygusal olarak çok etkiledi. Arada sırada ona yardım etmeye çalışırdım. Bazen harçlık verir, bazen de sadece gönlü kırılmasın, ticaret yapsın diye o sarı bezlerden alırdım. Amacım sadakadan ziyade bir nebze de olsa onurunu koruyarak alışveriş yapmaktı. Onu haftada bir görürdüm ve elimden geldiğince destek olurdum. Bir gün duygularım o kadar ağır bastı ki ona daha kapsamlı bir yardım yapmam gerektiğini düşündüm. Teyze ile derin bir sohbete daldım. Evinin nerede olduğunu öğrendim. Ona erzak ve elbise yardımı yapmak istiyordum. Başlangıçta evin içine girmedim. Ancak daha sonraki zamanlarda teyze beni içeri davet etti. Ve içeriye girdiğimde gördüğüm manzara beni şoke etti. Ev malumunuz 70'li 80'li yaşlarında yalnız yaşayan bir kadının tek başına düzenli olarak ihtiyaçlarını karşılayamadığı bakımsız ve adeta çöp yığını haline gelmiş bir yerdi. Bu durum bende derin bir duygu boşluğu oluşturdu. Teyzeye ne istediğini soruyordum. O ise her defasında "Hiçbir şey istemem oğlum" diyordu. Ama ben ona bir şeyler yapmak istiyordum. Günler böyle geçti, gitti. Ben ona yardım ediyordum. O da bazen gelip elindeki sarı bezleri satar, kendine harçlık ederdi. Bir keresinde o zamanın parasıyla 1000 Türk lirası olan kira parasını benden istedi. Ben de çalışan biriydim ve aldığım para belliydi. Maalesef o meblağı veremezdim. Ama gıda ve elbise yardımı yapmaya devam ettim. Elimden geleni yapıyordum. Bu durum beni o kadar derinden etkiledi ki çevremdeki diğer insanlara konuyu açar anlatırdım. Üzülüp yardım edenler olurdu. Bazıları ise "içine girmeden neyin ne olduğunu bilemezsin" derdi. Bu söze bir anlam veremiyordum. Yaşlı, kimsesiz ve maddi durumu belli olan bir kadının durumu ortadaydı. Yaşından dolayı ihtiyaçlarını karşılayamamasına mı yoksa o evde tek kalmasına mı üzülsem bilemiyordum. İnsanın aklına türlü türlü seçenekler geliyordu. Duramadım. Anneme konuyu açtım ve bu teyzeye nasıl yardımcı olabileceğimizi sordum. Acaba onu bir huzur evine mi yerleştirsek diye bir fikir sundum. Annem de olabileceğini söyledi. O zamanki aklımla internetten huzur evlerinin ve özel bakım evlerinin numaralarını aldım. Aradım ve görüştüm. Karşıma çıkan fiyatlar ise aşırı yüksekti. Fahiş gelmişti. Altından kalkabilmem mümkün değildi. Teyzenin yıllık kirası 1000 lira olmasına rağmen ben o meblağı bile verememiştim. Huzurevi ücretleri çok daha yüksekti. Ne yapabilirdim? Elimden geldiği kadarıyla destek olmaya devam ettim. Bir gün elimde erzak paketleriyle teyzenin kapısına gittim. Normalde gündüzleri uğrardım. Bu sefer iş çıkışı. Akşam vaktiydi. Ev işlek bir caddeye yakın, ara sokakta tek katlı bir gecekonduydu. Tam kapıyı çalacaktım ki içeriden bağırışmalar geldiğini duydum. Dışarıdan perdelerin arkasından teyze ve birkaç kişi daha görülüyordu. Teyze camın kenarındaki yatağına uzanmış yatıyor, bir veya birkaç erkek yüksek sesle konuşuyor, hatta bağırıyordu. Teyze bana kimsesinin olmadığını söylemişti. Şimdi bu neydi? Donup kaldım, ne yapacağımı bilemedim. Aklıma sadece o söz geldi. "İçine girmeden bilemezsin, dikkat et." Evet, olayları tam anlayabilmek, kişileri tam olarak tanıyabilmek için bazen o durumun içine girmek lazımdı. Eve geri döndüm. Kafam allak bullak olmuştu ve büyük bir hayal kırıklığı yaşıyordum. Acaba o kişiler kimdi? Teyzeye zarar mı vereceklerdi yoksa çocukları mıydı? Günler, haftalar, aylar sonra gördüğüm bazı şeylerden sonra tam emin olmamakla birlikte teyzeyi evlatlarının o eve terk ettiğini anladım. Bazen gelip gidiyorlardı ve belki de elindeki o 3 kuruşluk parayı da alıyorlardı. Ve bu duruma bir son vermeye karar verdim. Artık ne olursa olsun evine gitmiyordum. Yoldan geçerken onu görürse bir başkasının aracılığıyla yardım ediyordum ama şahsi olarak değil. Aradan uzun bir zaman geçti. Belki 5, belki 8 sene. Bir cuma namazı vaktinde bu teyzeyi önümde yürürken gördüm. Ama ne halde? Nasıl yaşlanmış, nasıl bitmiş? Kadıncağız daha da çökmüş. Konuşamıyor bile. Yine elinde bir şeyler satmaya çalışıyordu. Ah ah, biz insanlar çok vefasızız. Allah bizleri salih ve saliha,
Müslüman kullarından eylesin. Anasına, babasına ve evlatlarına karşı vefalı olmayı nasip etsin. Allah verdiği emanetlere kendi rızasına uygun şekilde sahip çıkan, rızasını kazanan kullarından eylesin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Selamun aleyküm.